Channel keha keha no YouTube Partner Program wo join khe nai ni baoh panda wo bari khe khaukchui ou, akhe monetization on khe ye eligible khe mai nai ni baoh panda wo pho bari somoi nang ou. Khe tini yo ang nrao no keha boro aini channels nrao no ang khusa ye phnuh nai. Aini channels already ang monetization wo ang review hoihpaimo se, channel no review wo hoihpaimo se monetization apply khe ye. Abo se taoh khe uchih ha watch time hours abo down ongmo ni baoh panda wo ba watch time kasouh yangmo ni baoh panda wo khe ye uchih ha taoh wo monetization ong ya khe ye ong thanng ha. Khe abo taoh wo nrao no live proof phnuh ye ri nai. Khe taoh nrao nai ye tong di. Khe taoh boro nrao soi di, boro myoutube.com hing soi di, myoutube.com hing soi di. myoutube.com soipai khe bo no search khe ri nai. Hing khe taoh khe boro bodei khe page phai nai. Hing khe boro nrao tma ma khe nai, boro nai di, boro keha home YouTube tong ou, myoutube.com hing ye. Khe bo YouTube ni home wo boro thanng di. Khe boro ang home page wo thanng nai, khe boro click khe ha. Click khe pai khe taoh boro bung sasa redirect khe thanng nai, taoh chung sa naising ye tonggra na. Khe nai di, boro bung sasa redirect khe phai ha. Hing khe taoh khe poila wo chung bo no desktop site select khe ma la nai, khe desktop site select khe nai ni baoh panda wo sahka three dot wo click khe di. Khe bo nai di desktop site hing tong ou. Desktop site select khe pai khe taoh chung sa boro ma naising nai. Hing khe nai di taoh boro wo YouTube ni home page khosa ye phai ha. Hing khe taoh wo chung chini channel ni dashboard wo thanng nai ni baoh panda wo tma ma khe nai. Jang bo nang sa zoom khe ra nai. Jang sahka mkhu wo nrao nai nuh khna bo channel logo. Nrao ni janja ni channel logo boro nrao nai nuh nai. Jang msuh wo khe bo channel logo click khe di. Click khe pai khe boro bodei khe phai nai. Khe boro khe chung tma ma khe nai bo your channel hing tong ou, bo your channel mo wo click khe ma ri nai. Khe bo your channel mo click khe di. Your channel mo click khe pai khe boro bodei khe phai nai. Hing khe chung tma ma khe nai jang bo sahka wo nrao nai nuh khna customize channel, manage videos hing tong ou. Hing khe bo customize channel mo wo click khe ri di. Khe customize channel mo click khe ri ha. Customize channel mo click khe pai khe taoh wo chung sa boro ma naising nai. Taoh ang nrao no pah ha phnuh pai ri nai boro. Nrao nai tong di, sa net slow mo ni baoh panda wo boro sa time la nai. Taoh boro channel dashboard khosa pai ya chung sa naisinggra na. Khe nai di, taoh boro channel dashboard khosa ye phai ha. Taoh boro ang nrao no pah ha, aini channel ni videos rao pho check khe phnuh nai. Boro aini mungha pho copyright rao, khe copyright claim, strike, mungha pho no channel wo problem kroi. Je bo aini channel wo ang contents taumo ba videos taumo, abo pah ha ang sasaoh wo snam ye, ang sasaoh snam ye upload khemo video rao sroh se. Keha ni thing yo copy khemo pho ong ya, khe keha ni videos no aini channel wo staumo pho kroi. Taoh ang nrao no phnuh ye ri nai, channel pho pah ha, boro clean se, khe bo video section wo thanng nai. Khe content section wo phai khe, taoh chung sa naisinggra na. Hing khe nai di, boro nrao nai nuh khna, boro restriction, bo restriction option no, boro pah ha, none, none, none nrao nai nuh khna, boro mungha copyright strike, claim, mungha pho no kroi. Khe bo content pah ha original ang sasaoh wo snammo sroh se, khe channel le mungha pho problem kroi. Hing khe taoh wo ang nrao no monetization section no hah ye phnuh nai. Jang bo nai di, bo keha monetization section, bo dollar symbol nrao nai nuh khna, boro click khe di, khe boro click khe pai ha. Click khe pai khe chung sa ma naising nai. Hing khe nai di, bo no sa zoom out khe ra na. Hing khe nai di, boro wo, boro nrao nai nuh khna aini pah ha, boro channel wo pho mungha problem kroi, community guidelines strike rao pho kroi, khe two step verification pho on, khe boro subscriber pho no boro complete ongpai ha, je monetization baoh panda wo eligible, je saing yagmo, abo criteria je saing yagmo complete ongpai ha. Hing khe boro watch time wo nai ha sing khe boro nrao nai nuh khna 3840 public watch hour tong ou. Khe boro ang monetization apply khe phuh wo le boro 4000 ni sahka se watch time complete ongpaimo se, 4000 slái pho sahka watch time phaimo se. Khe abo khe nuh ye no ang monetization apply khemo no. Khe khepaimo ni yakgu khe channel review wo hoih ha sing khe, channel review wo hoihpaimo ni yakgu khe YouTube team rao brao kaham khe check khe nai ha. Khe check khe naipaimo ni yakgu khe brao watch time sisa brao down khe khlai khui ha. Khe watch time down khe khlai khe boro aini watch time kaya thanng ha, 3840 chouh thanng ha. Khe tre 160 watch time kaya mo ni baoh panda boro channel monetization no hoihmo uchih ha, bodei khe pherao ye phai ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao pho nrao ni monetization no apply khe nai ha sing khe nrao sisa naising ye, nrao complete ongpaimo ni loge loge yo khe ye monetization apply khe mani khe ye sisa naising ye nougkha hapta ha hapta noi abo dei khe naising ye nrao apply khe di, abo ong khe bodei ma problem nrao mai ya ong nai. Khe tini ni videos le bo no ang nrao no sisa bo information ri yag nai ni baoh panda wo khe ye ang nrao no bo aini channel no nrao no khusa ye phnuh mi se. Khe ang asa khe ou nrao le bodei mistake le khe nai ya hing ye, khe bodei mistake nrao khe yag nai pho no ong ya. Boro wo nrao sisa naising ye, akhe jrom soing ye boro wo monetization apply khe di, abo ong khe maha problem ong ya. Aini pho no maha problem le ong ya channel wo le, arpho boro wo tre 160 watch time complete khe ni nang nai ang. 160 complete khe paimo ni yakgu wo khe ang uchih ha monetization apply khe phi mai nai. Khe tini le bo asuh no, nrao videos no nai ye tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha, nrao ni tre maha suh question rao song naima tang sing khe nrao comments box wo khe comments khe di, ang nrao ni comments, joto ni comments ang naisao ye tong ou.